person breathes. Thaning disho aro mikrong kyak shangtong khamche po thambo. Mushu cho abu lepte ke ching le thambo kolong ke than. Na, rati dhori kene ena berabi. Tale, long na, itu dhori kene na berabi bole, miyeng itu berabi. Aro itu ekta ase, magan custom, gas, itu pora kati kene, bosti te kanam cholai kene, thakibi bole, itu ekta dia ase. Aro itu khan bi itu di ase. Aro mungshu. Aro itu dhori kena manu para aro yate kintu ama khan banai nishina na banai. Bishi bhal, ekdom moja para hunise. Aro Tuensang District laga Overseas Union President pra loi kena tai laga under te kiman Overseas aji ahi kena ase. Yate ami khan BATTC Tuensang, ami khan respected SP Shamator, yate ami khan laga SDO Civil Chessore, EAC headquarter, EAC Sonitpur. Aro yate participants responsibility apni khan thik pra dispense kuri kena, apni khan thik kam kuri kena jaise koile toh ami khan district bhal hobo, alag district te bi mil milap kuri kena sob bhal ke jabo. Aji ami ke program te hali dia nam ekdom khushi. Apni khan alag alag jaga te jai jabo, hoile bi ake de koa nishina, ami khan toh notun district ase, ami khan, apni khan la moto bishi lagibo, advice bi bishi lagibo. Apni khan purana purana case thaka khan, lua khan laga, etu khan laga bi ami request kuri ase, share kuri dibi ama la bishi. Yate Shamator District Court te purana purana record, important records khan kiman thakibo, apni khan etu morom pra etu sai kena etu important ase de, etu enika ase de koile tu apni khan kagos documents khan bi di dibi. Aro hodai bhal ke advice di kena loi kena thakibi de koi kena ami on behalf of myself, my officers, aro on behalf of the district Dobashis of Shamator, etu apni khan ke bi request kuri ase. Thank you once again. Ami ke time dia pra, ami ke time yate program te hali dia pra ami ekdom khushi. Ami kotha bishi khushi hoile bi ami mon te ki ahishe, mon te ki bhabna thakishe, etu sob kobole mon ja pra etu koi ase. Thank you once again. Bishi garam garam ase, bhal ase, enika thakibo lage. That means unity apuna khan log ase koina ama khan koi ase. Etu pra program te nathakile bi enika garam garam kuri di kena apuna khan enika time dibole pari kena kuri dia nimiti bishi thanks di ase dei. Bakshi. Program te jabo. Short speeches, bracket number 3, M Chingmak, BATTC Tuensang and Advisor ENDBU. Etia apni khan. Burma phale thakai kena khilabole koshish kuribo lage. Ama khan sob te hat khumabole para toh Dobashi khan toh bishi bhal bhal ase. Etu sal te ami misa nakobo. Ami misa, intentionally misa kuri kena thakile ami ke curse toh ani kena ami admit kuribo, ami receive acha hobo, mani welcome kuribo. Prarthana kuri kena ek saal jai toh kiman bhal. Etu nishina ami kobole toh ase, Bhutani Bhutan nishina hoile bi ami kiman koise etu sob toh ami par kuri kena aha, ama laga experience hisab te koise. Etu hisab te ama khan sob thakibole koshish kuribo de koi kena khata kuri kena tate khatam kuri ase. Sangtam hobi, Khiamniungan hobi, Yimchung hobi, Chang hobi, aro adha Sema ase, bosti choto moto. Etu khan, etu toh ama khan aji union ase, etu para union laga nam para ami chalai di ase, ama khan ekdum takat thakibo lage. Shamator laga Dobashi hoile bi, Tuensang laga hoile bi, Longkhim laga hoile bi, aro etu Jani laga hoile bi, aro Chingmei laga hoile bi, Noklak laga hoile bi, sob jaga te ama khan toh takat thaki kena, bhal rasta para takat thaki kena ama khan Dobashi toh kurile, Nagaland bi Aru bi etu para bi bhal bhal uthibo de bole ami. Ama khan jaga jaga bhag kuri jale bi, eku tokson hoi kena, apni morom para, nijor jaga ja homai te bi, din bhar, eku kare bi, eku tokson hoi kena, chawal dibi bole, aji kam pari kena, aha nam te, Isor ke bishi thanks di kena, Isor laga takot mangi kena hansa, morom kura para, Isor nam te iman kam pari ase koina bishi thanks di kena prarthana kuri ase. Amen.